quelques lieues du pays noir, hérissé d'usines et de terris, le Boulonnais offre aux voyageurs étonnés, puis ravis, le spectacle d'une contrée verdoyante et pittoresque, dont le relief contraste étrangement avec les horizons infinis des vastes plaines flamandes et des plateaux d'Artois. Traversant cette aimable région, Victor Hugo écrivait en 1837 « La route court à travers les plus beaux paysages du monde. Les collines et les vallées s'enflent et s'abaissent en ondulations magnifiques. Sur les hauteurs, on a des spectacles immenses. À perte de vue, des étages de champs et de prés cousus les uns aux autres, de grandes plaines rousses, de grandes plaines vertes, des clochers, des villages, des bois qui présentent de 100 façons leur grand trapèze sombre et toujours, tout au fond de l'Occident, un bel écartement de collines que la mer remplit comme un vase. La route descend, tout change. On est dans le petit, le limité, le charmant. 3 arbres vous bornent l'horizon. Ou bien, c'est une ferme avec son tas de fumier. Ou bien un cimetière plein de cigus en fleurs dont le vieux mur fait ventre sur la route. On est sous une allée basse de gros pommiers. On passe sous une haie d'où sortent comme des doigts crochus ces racines qui empoignent si bien la terre, la mer, l'infini. Vraiment, je suis ébloui chaque jour de toutes les merveilles que Dieu fait avec du vert et du bleu. Boulogne est l'une des rares villes du Nord qui est conservée intacte en dépit des guerres et des invasions qui sont liées au destin de cette région, sa ceinture de remparts datant du XIIIe siècle. S'échappant de la perspective des antiques fortifications, la cathédrale, bâtie au siècle dernier, domine toute l'agglomération boulonnaise. Quant au château qui forme l'angle oriental de la vieille forteresse édifiée par les comtes de Boulogne, il demeure le témoin de 7 siècles d'histoire. S'il ne se trouve dans la cité aucune statue de celui qui porte l'un des plus grands noms de la chrétienté, du moins peut-on voir dans la salle d'armes du Beffroi, très heureusement restaurée, un vitrail à l'effigie de Godefroy de Bouillon, fils d'Eustache II, comte de Boulogne et d'Ide de Lorraine, chef et héros de la première croisade. Érigée sur les lieux mêmes du camp de Boulogne par les soldats de Soult, la colonne de la Grande Armée rappelle aux passants qu'ici souffla le vent de l'épopée impériale. C'est sous le règne de Dagobert, affirme la légende, qu'arriva mystérieusement sur la grève de Boulogne une barque sans voile, sans rame et sans matelot, ayant pour tout équipage une statue de la Vierge à l'Enfant. De cette escale miraculeuse date un culte millénaire à la Vierge Nautonnière, patronne des marins. La manifestation la plus éclatante en est la grande procession qui déroule ses fastes dans les rues de Boulogne le dernier dimanche du mois d'août. La mer assure l'existence de 2000 pêcheurs boulonnais et étaplois et de quelques 15 000 foyers de la région. La pêche a elle aussi son monument aux morts, le calvaire des marins. Dominant la rade de Boulogne, il est là pour rappeler aux vivants combien, malgré le progrès, ce métier, s'il reste l'un des plus nobles du monde, est aussi l'un de ceux qui présentent le plus de risques et qui demandent le plus de vaillance à ceux qui l'exercent. La bénédiction de la flottille, suivie de la bouleversante cérémonie à la mémoire des péris en mer, se déroule traditionnellement en baie de Canche, suivant un rite qui n'a pas varié au cours des siècles.
bien qu'elle se défende d'appartenir à la Flandre, Boulogne a su retrouver ces dernières années l'ambiance joyeuse des carnavals flamands. Parmi les flonflons et les confettis, au milieu des rires et des vivas de la foule, Sa Majesté le bœuf gras fait chaque année à la mi-carême une entrée remarquée dans la ville en liesse. Les activités de plein air occupent une place importante dans la vie de la cité, où le sport sous toutes ses formes, dans toutes ses disciplines, passionne les jeunes et ceux qui le sont moins. Même Amphitrite, fille de l'océan, est sortie de Londres pour venir vibrer avec la foule boulonnaise aux exploits de ses champions. Comment ne pas imaginer, si près de l'Angleterre, dans une contrée où l'empreinte britannique était profonde, que le football, né dès la fin du siècle dernier, conquit ici droit de cité. Dans une ville où la déesse de la mer préside au jeu du stade, pourquoi s'étonner de la passion que voue le public au sport nautique ? Épreuves de hors-bord et courses à l'aviron où s'affrontent les meilleurs équipages français et étrangers rassemblent chaque fois une foule enthousiaste sur les berges de la Liane. Cargos et chalutiers ne sont pas seuls à fréquenter les eaux boulonnaises. La rade de Boulogne est fort appréciée des amateurs de voile qui s'y retrouvent nombreux lors de régates qui réunissent les plus fins barreurs français. À ceux que ne tentent ni le vent du large, ni la vitesse grisante des hors-bords, l'étendard de l'eau offre son paisible plan d'eau. Les frondaisons qui virent jadis passer les équipages courant le cerf ou le sanglier servent aujourd'hui de cadre aux évolutions de cavaliers, tout à la joie de retrouver, en cette époque de motorisation extrême, les plaisirs de l'équitation et l'affection pour un animal qui est tout autre chose qu'une mécanique anonyme. Importé par les Britanniques, le golf a trouvé sur le sol boulonnais une terre d'élection. Actuellement en plein essor, ce sport est pratiqué sur 3 terrains de 18 trous qui s'égrènent le long de la côte entre 2 charmantes rivières, la Slack et la Canche. Joueurs chevronnés et débutants y trouvent des satisfactions à la mesure de leur talent ou de leurs aspirations. Par la sobriété de leurs lignes, le casino et sa piscine s'harmonisent parfaitement avec l'ensemble architectural moderne du quai Gambetta. Premier port de pêche français, Boulogne demeure aussi une station balnéaire où rien n'est négligé pour satisfaire les estivants. À 2 heures de route des villes du bassin minier et de l'agglomération lilloise, le littoral de la côte d'Opale offre à ses hôtes une multitude de plages de sable fin dans une atmosphère saine et vivifiante. De Wimereux à Ardelot, la pittoresque route côtière nous conduit du nord au sud
à des stations qui ne manquent ni d'attrait ni de confort. À Ardelot, la forêt ne s'arrête que pour laisser place à une belle grève de sable fin, bonheur des enfants. Équien, dont le site tourmenté et sauvage s'offre au vent de l'océan, a maintes fois séduit peintres et poètes. Mais campeurs et touristes, beaucoup plus soucieux des réalités d'ici-bas, viennent prosaïquement y quérir une provende que la nature leur offre généreusement. Cité martyre de la dernière guerre, très heureusement reconstruite, le Portel se blottit entre le cap d'Alprec et l'immense digue qui ferme au sud la rade de Boulogne. Ici, foin des convenances et des préjugés. On est en vacances et, comme il se doit, l'ambiance est très bon enfant. Mais la présence de tous ces Parisiens, qualificatifs dont la population locale recouvre indistinctement les estivants d'où qu'ils viennent, tous ces cris, tous ces jeux, ne saurait troubler le rêve sans fin que poursuivent ces vieux marins, toujours par la pensée, sur cette mer qui les fascinera jusqu'à leur dernier souffle. Jadis, suivant la mode lancée à Boulogne même par Madame la Duchesse de Berry, de jolies baigneuses se faisaient conduire dans des cabines à roues tirées par un cheval jusqu'au milieu des vagues où elles trempaient frileusement leurs costumes de bains enrubannés. Bikinis et canoës ont aujourd'hui remplacé ces pittoresques équipages et nos modernes naïades ne craignent d'affronter ni la fraîcheur de l'onde ni le regard indiscret du photographe. Aimable Boulonnais, esquisse d'un sourire sur le visage austère du Nord. L'éclatant soleil de dentelle dont aiment à se parer ses filles est l'image même du charme et de la grâce d'une contrée accueillante entre toutes. Quand la légère végétation, le sable et l'eau composent sous un rayon propice des couleurs fleuries, on rêve aux divines images qu'une telle guirlande serait digne d'encadrer.